Di sebuah kosan tua, ada seorang mahasiswa baru bernama Andi. Setiap malam, dia mendengar suara langkah kaki di lorong, padahal tidak ada siapa-siapa. Andi terlihat ketakutan, memegang senter, dan berjalan pelan ke arah suara. Ketika Andi membuka pintu, terlihat seorang pria bertopi sedang berdiri dengan wajah pucat. "Siapa kamu?" "Aku tukang ngelap jendela. Kamar ini kacanya kotor banget, nggak bisa tidur kalau lihatnya berdebu." "Jadi selama ini suara langkah kaki itu cuma kamu. Tapi jangan bilang siapa-siapa ya. Aku kerja shift malam, soalnya siangnya aku jadi pelatih Zumba."